Kembali lagi ke channel saya ALFAN R.R. Kali ini kita akan eksperimen, yaitu mengelem batu yang patah ini menggunakan lem ini. Ya, ini lem DEXTONE. Kita akan coba seberapa kuat lem ini dan seberapa tahan lama. Langsung aja kita mulai stepnya. Pertama, sebelum mulai kita lepas dulu aja bodinya. Setelah terlepas, kita cuci. Ini ada sisa-sisa lem di sini, kita bersihkan dulu. Setelah itu dikeringkan. Setelah keringkan, kita campur lem ini banding 1:1. Langsung aja kita mulai. Ya, ini udah terlepas banget. Kalian lihat di sini pecah. Nah, ini sementara saya kabel dis supaya tidak lari-lari. Oke, untuk selanjutnya kita cuci bodinya. Oke, ini sudah saya cuci. Sekarang kita keringkan aja dulu. Sambil nunggu kering, kita racik aja dulu adonannya dari DEXTONE ini. Langsung aja kita mulai. Oke, kita buka. Kita lihat di sini dapat apa saja. Ini dapat spatula biar tangan nggak kotor. Kedua, dapat epoksinya. Ketiga, hardenernya. Langsung aja kita campurkan. Bandingannya 1:1. Oke, masukin dulu. Oke, kita campurkan dulu. Sudah tercampur. Saatnya kita langsung mulai aja.
Oke, seperti ini hasilnya. Selanjutnya kita pelan satu-satu kabel disnya. Gunanya kabel dis ini untuk merapatkan saja. Kita tunggu ini hingga kering, lalu kita lepas kabel disnya. Oke, ini tampak sesudah kering. Ini seperti apa ya? Seperti plastik. Kalau sudah kering, dia mengeras seperti plastik. Selanjutnya kita lanjut dirapikan kembali karena ini masih belum rata. Kita akan tutup yang lubang-lubang ini, lubang-lubang bekas dari kabel dis tadi. Langsung kita mulai. Ini adonannya sudah saya bikin, langsung kita mulai. Oke, seperti ini hasilnya. Beliin juga saya tebel. Dan selanjutnya proses yang paling susah, yaitu menunggu hingga kering. Oke, keringnya berapa lama? Kira-kira kering maksimalnya 16 jam. Kalau untuk sekedar kering aja ini 4 jam udah kering. Kita tunggu 16 jam ke depan. Oke, see you. Oke, seperti ini jadinya setelah menunggu 16 jam. Ini tadi udah saya amplas agar terlihat sama rata.
next video untuk pengecatannya. Dan sekarang kita tinggal pasang lagi sayap sebelah kanan ini ke motornya. Yuk lanjut, langsung kita pasang sayap sampingnya. Oke, seperti inilah hasilnya. Sudah terpasang rapi dan tidak ada yang pecah-pecah lagi. Oke, sekian aja video dari saya. Kurang lebihnya mohon maaf. Bila kalian menyukai video ini, silahkan tekan tombol jempol ke atas, subscribe channel YouTube ALFAN R.R, dan jangan lupa nyalakan tombol loncengnya. Terima kasih sudah menonton.